U rukama mi je knjiga Eveline Rudan. Polje, slama, žudnja. Pročitat ću vam prvu pjesmu. Sunce ti sjedne na ramen. Taman kad se mi mojiđemo hodnikom, stazom i cestom, smješka se i namiguje, krevelji se i blista. Nije mu za odoljeti. Nitko suncu ne odolijeva. Suncu žutom kao limun, suncu žutom kao dinja. Poskakuje ono na ramenu kanolane po proplanku. Dobro, to je pretjerano, ali poskakuje. Sve onako sjedeći na ramenu, poskakuje. Toči svjetlost kao blistav dan. Toči korak kao krotak san. Taman kad sam već posložila sate i dane, tjedne i godine, rasporedila žile i tetive, bubreg i srce napojila, glavu nahranila, jetru očistila, oko zatvorila, uho zakrenula, ruku umirila, nogu obukla, no sunca pomagača da me zbuni. I onda ja dugo gledam za tobom, za leđima ti, za košuljom, za glavom, za suncem koje namiguje, za suncem koje namiruje neko izgubljeno jutro, neku stapku nemira pod svodom, neki lončić nepopijeni, neki ranac nepohvatani.